puktasinel esil tz'aqal aj q'eqchi', wank xkuutal li xk'anjel sa' li o'laju xka'k'aal sa' xnimal ruhil xchaq'rab' re li tenamit Watemaal naxk'e chi nawe'k li esil a'in. Li xyehom xb'aanuhom laj q'eqchi'. Li xyehom xb'aanuhom laj q'eqchi' a'an jwal ut k'ajo' li xchamal li xq'esnal li na'leb' sa' xyu'am li xyehom xb'aanuhom laj q'eqchi'. Toj chalen chiruheb' li kutan anaqwan yo chi lajk yo chi oso'k li xchamal li xsasal li xna'leb' laj q'eqchi'. Li raatinob'aal yo'yook. Sa' li aatinob'aal naab'al li xchamal li na'leb' wank sa' li aatin junjunq. K'ajo' rusil naq li q'eqchi' toj yo'yook, toj naab'al tz'aqal li tenamit aj q'eqchi' nake'roksi li aatinob'aal q'eqchi', toj naab'aleb' tz'aqal aj q'eqchi' nake'xnaw roksinkil chi tz'aqal re ru chi us li aatinob'aal q'eqchi'. Ut chi sa' li aatin a'an wan ajwi' li xyehom xb'aanuhom. Li xyehom xb'aanuhom moko truuq ta naq wi maak'a' rik'in li aatinob'aal. Chapcho rik'in li aatinob'aal chixjunil li xyehom xb'aanuhom laj q'eqchi'. Jo'kan utan naq li xyehom jun reheb' a'an mare li xb'aanuhom a'an li mayejak. Li mayejak a'an jun xnimal xchamal xsasal xna'leb' li tenamit aj Maay. Toj chiru li kutan anaqwan naab'al li tenamit, li komon neke'xye naq a'an tuulak, a'an re li anum, re laj tza, re li ink'a' us, neke'xye li komon. Ab'an relik chi yaal komon naq muqb'il chiqu li na'leb' a'an, xe'xnaq' chiqu, xe'xkamsi chiqu naq xe'k'ulun li tenamit laj k'imal ch'och', yaal xe'xjuk' chixjunil li na'leb' a'an xb'aan naq li xna'leb' laj Maay, li xna'leb' laj Q'eqchi', li xchamal ru li xwanjik laj ralch'och', li xchamal ru li xna'leb' xsasal li xyu'am laj Q'eqchi', wank sa' li mayejak. Relik chi yaal, a'an moko jun ta paab'aal li mayejak komon. Mare neke'xye li komon anaqwan numtajenaq li paab'aal naqab'i, naqanaw, naqil chixjunil a'an li paab'aal wank. Ab'an a'in maawa' jun paab'aal, a'in jun oxloq'il na'leb' cho'q re li tenamit aj Maay, cho'q re laj Q'eqchi'. Laa'o laj Maay, laa'o laj Q'eqchi'. Laa'o ralal xk'ajoleb' laj Maay, laa'o laj Q'eqchi'. Eb' li qana' qayuwa', eb' li qaxe' qatoonal xe'wank chaq sa' jun yu'am k'ajo' xchaab'ilal, k'ajo' rusilal, k'ajo' xchamal li xyaalal li oxloq'il na'leb' rik'ineb' li qana' qayuwa', li qaxe' qatoonal, li yo chi oso'k, li yo chi lajk, maak'a' chik. A'in jun esilal naxnumsi xmolamil li k'iila aatinob'aal mayab' re li tenamit Watemaal.